Kardom sir, Samson Hanse. Neliphan nangchini ma nangchinine ma sir? Nangli ke. Oh, chini, Jewish Teron bo. Kalang sir. Oh, pini akam do ma pima, la-an ajo pile kevang ke. Neli nangliphan diya nangkachohangji pusi kevang sir. Lapen neli nangliphan nangkachorap nangkachohang. Neli nangliphan Black Tiger pu nangkipu apot neliphan nangdiya vek tha pusi nangliphan nangchiningri thulo sir. Neli chokchedetlo. Lapen nangkachorap nangkachohang alam ke lapu henlo sir. Neli bike jangthu thai mo avedetlo. Amat rider pu amen ke chi-ir naklo. Amat bike jangthu thai mo avedetlo, lasi nanglilong 10,000 ba apoisa nangpidun tha pu, nangrapdun tha pu sir. Chokji ma chokche? Ponnon. Jongho Teron. Ko-an ma ponji ponnon, 10,000 sose ta pon tame. Lapen mo non aphi bike jangthu thai mo ave pulote nangchohangthu bom ta chok. Oi to sir, chorolo. Ning nangchingsam pik anlo sir. Neli ke lapuson bang aphan chepaheno ingtung te ke. To, ente Jewish Jongho, nang ke hem pen an nangcho-et tong kevang ma? Mate nangchochelang ma? Nangchochelang sir Samson. To, ente nangli ta an ingchir duklo bo? Ingchir piklo sir. Kithi thupo pu banglo neke. To, ente hem la-an chodam rong nang. Choche bom te nang thi thulot tahai lo ko Jongho. Nang lam kaningje si nangchinidetlo. Dah, ente chodam nang sir. Kithi thupo neke. Dah, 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 dah. Nelitum hem alohi kevang. Non Jewish Teron alangli kevang. Lasi ru thaipi. Ru thaipilo, an pachodunpo pulo. Kai le kevang li Jewish Teron ta. Lasi an thon nangpo. Alangli mo pen nangthonlo. Yo. Mo chono dei Jewish. Mo ne hem evang ta an nangpipe puna. Mo chono.